الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. N be Ala tentu la, n be a jayi la, n be a daani la kiisa la aniŋ neema niŋ baraka la saabu ɲimmaa annabiyomoo ye, sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la nomoɲoo seneŋolu, a niŋ a la bundunkeelu, wolu lemu serifoolu ti, a niŋ a la sila ɲimmaa taalaalu fo janniŋ alikiyaama, wolu lemu misilimoolu ti. Baadiŋ misilimoolu, baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, ali la programoo foloolu la Voice of Majalis, ka a fo ali ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be programoo lamoyirilaalu kontoŋ na kabiriŋ Gambiya kono jaŋ ka taa fo Gambiya ye banta la. N be kontondiroo fanaŋ dii la aniŋ duwaa ɲimmaalu, moolu minnu ye a loŋ ko ka i la seewoo yitandi programoo ɲiŋ taamandi ɲaa la, ka a fo i ye ala baraka, Alamaa ali la duwaa jaabi la, Alamaa Ala ye a tara n niŋ ali bee teema. Wo koolaa fanaŋ ka fundoo bulandi ko Voice of Majalis programoo ɲiŋ, programme ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sponsor soto miŋ be a taamandi la. Wo kamma la n be lafiriŋ, aniŋ n be baadiŋolu fanaŋ, n be duwaa ɲiniŋ na i bulu, i si sooneyandiri ke, i si duwaa ke fo Ala si sooneyandiri ke programoo ɲiŋ, a la sponsor ɲiŋ na. Miŋ be a tinna la ko a la taamandiri ɲaa fanaŋ, a niŋ a samba ɲaa ɲiŋ, a si sooneyandi noo ɲaamiŋ. Wo to ka wo karafoo dii moolu bee la, aniŋ ka wo duwaa fanaŋ ɲiniŋ moolu bee bulu. Wo to baadiŋ misilimoolu, n be kontondiroo dii la Sharif Naanu Haydara la Burufuutu, kalifa baa miŋ be nomoriŋ Sirifu Keebaa la kuloo kaŋ, n be a kontoŋ na a niŋ a la dimbaayaalu bee. N be kontondiroo dii la Sheikh Uwaisu Jaabi la, Jaara Sutukuŋ. N be kontondiroo dii la Al Ustaz Sajo Siŋaate la, Suncu, n be a kontoŋ na baake a niŋ a la taaliboolu. N be kontondiroo dii la moori keebaa la miŋ ye a loŋ ko a be Badibuno Kunda, i ka a fo a ye Afankule Danfa, n be a kontoŋ na baake aniŋ Nookundankoolu bee. Moori keebaa be Njaaba Kunda, Al Imam Seedu Muhtaaru Jayte, n be a kontoŋ na, aniŋ Njaaba Kunda moolu bee, aniŋ Badibunkoolu bee ka i bee kontoŋ. N be kontondiroo dii la Sheikh Adama Siise la, miŋ ye a loŋ ko a be Karantaba duutoo koto. N be kontondiroo dii la Sheikh Muhammadu Jikine la, miŋ ye a loŋ ko a be France, Lyon, saayiŋ teŋ. N be a kontoŋ na a niŋ a la dimbaayaalu bee. Moori keebaa be Jaara Baro Kunda, Suwaare Kunda, kalifa baa, a faŋ Kantaay, n be a kontoŋ na a niŋ a la dimbaayaalu bee, aniŋ taaliboolu, aniŋ Suwaare Kunda bee. Alimaamoolu be daa wo daa, aniŋ n na majilisi alifaalu be daa wo daa, aniŋ n na ustaasoolu be daa wo daa, aniŋ n na karandirilaa ɲimmaalu be daa wo daa, aniŋ n na moori ɲimmaalu be daa wo daa, ka i bee kontoŋ, ka i jayi, ka i niŋ baara bankoo kaŋ, bankoo ye banta la. Moori keebaa be Dakar miŋ keta Sheikh Ishaqa Tuure ti, a faŋ Foode Mayi Tuure, a dimmaa miŋ ye a loŋ ko a be nomoriŋ Dakaaru saatee kono, n be a kontoŋ na, a niŋ a la taaliboolu aniŋ Dakaarinkoolu bee. Baaba Malamin be Dakari, anda be Thiès fanaŋ, m be a kontoŋ na aniŋ Dakarinkoolu bee, aniŋ Thièsinkoolu bee. Wolu bee mu ɲiŋ programoo lamoyirilaa baalu le ti, ka i kontoŋ baake. Malamin Seydi, a be Dakari, Thiès. M be a kontoŋ na a niŋ a la dimbaayaalu bee. A Sheikh Suwaibu Seydi be Amerika, m be a kontoŋ na. M bariŋdiŋo Fadiba fanaŋ be jee, fanaŋ be Amerika jee, ka a kontoŋ. M bariŋ musoo Sister Yasin, wo be Belgium. Aniŋ m bariŋ musoo miŋ ye a loŋ ko Kadima ne Ɲanco, a be Bakaw saatee kono, m be a kontoŋ na aniŋ Bakawunkoolu bee. Baadiŋ misilimoolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ programoo a lamoyirilaa siyaata baake, kontondirilaalu siyaata, m buka moo bee la kontondiroo murundi noo kiliŋ kiliŋ. Bari feŋ wo feŋ ka kontondiroo ke, walla ka kibaaroo kii naŋ, walla ka sambalaaroo kii naŋ, walla ka n kumandi. Fa tabarakallahu, ala baraka, ŋa ali la kontondiri ɲimmaalu ŋa i moyi, ŋa ali la duwaa ɲimmaalu fanalu moyi. Alamaa Ala ye a bee jaabi. Ali ye lannoo miŋ soto programoo ɲiŋ na, aniŋ ali ye seewoo miŋ soto a la, Alamaa Ala ye wo duumandi doroŋ, ka a samba ɲaa fanaŋ, ka a sooneyandi kiilaa horomoo to. Baadiŋ misilimoolu, Mansa Tallaa ye sunkaroo taa, a ye a ke karoo ti miŋ ye a loŋ ko a horomata baake. Woto wo kamma la a fele ŋa ɲaatiliŋ naŋ sunkaroo la, a maŋ jamfa, siimaalu ɲaa la, Ala maŋ maa bee la a la kayiroo kono, a ɲoŋ jamaa jamaa fanaŋ na. Ŋa ɲaatiliŋ sunkaroo la, m be Ala daani la fanaŋ, ŋa duŋ a kono bisimillahi, ŋa a timmandi alhamdulillahi la, m be feŋ wo feŋ ke la jee batoolu to, m be Ala daani la Ala si a muta. Woto misilimoo bee si paree sunkaroo kamma, kee kundaa, musu kundaa, anduŋ moo bee si sunkaroo buuɲaa, moo bee si sunkaroo benduŋ niŋ seewoo la. Anduŋ niŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko juloo lemu, a be moo kunto, kee kundaa loŋ baŋ, musu kundaa, a fele ŋa ɲaatiliŋ sunkaroo la, moolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ seruŋ ka naa ɲinaŋ, Ala ye i maakoyi, i ye a maabee kayira kono, anduŋ a ye a tara seruŋ juloo be i la, i maŋ a bee suŋ baŋ, walla i maŋ tiloo doolu suŋ. Sankari 10 a tambita fo 11, saayiŋ a fele m bi naa duŋ na sunkaroo kono. I si katoo ke juloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye i muta, i si a joo. Niŋ musu kundaa loŋ, niŋ a ye moolu minnu ye a loŋ ko a ye i tara ko harijee le be i la, konoo le be i la, Ala ye a ke i jiidita kayiroo kono, i si i la juloolu joo. Niŋ tara minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ye kuuroo le je sunkaroo kono, tiloo doolu ye sawunta i la, i maŋ a suŋ, i si a kata i ye i la juloo joo. Minnu ye a loŋ ko fanaŋ saasaa le ye i muta, kee kundaa, musu kundaa, Ala ye a ke wo saasaa ɲiŋ naata kendeyaa, sunkaroo juloo doolu ye i muta, i si a kata i ye i la juloolu joo. I kana a batu fo ɲiŋ sunkari doo wo ye sii, i maŋ juloo ɲiŋ joo. Niŋ wo nteŋ doroŋ sunkari koolaa niŋ i be a joo la i be muudoo sumaŋ na le. Woto moo wo moo si a kata doroŋ i la juloo ye a joo. Aduŋ misilime kundaa de, moolu ka bambaŋ sali julu joo la baake, bari suŋ julu joo de moolu ka tayali wo la baake, m maŋ a loŋ muŋ ne wo noo. Sunkaroo mu kari kiliŋ ne ti niŋ a siyaata tili 13 loŋ. Woto niŋ moo miŋ ye tili 20 suŋ jee, walla 25, tili 6, tili 5 juloo be i la misaali fee, Ala ye waatoo dii i la le puru i si a joo noo janniŋ i be a fo la jaari sunkaroo. Bari a ka ke balafaa ti baake baadiŋolu, i ka naa moo doolu je ka sii, i ka i ɲaa kaasi i la sunkari juloolu la, i buka a joo. Sunkari julu jamaa, jamaa, jamaa ka laa i kaŋ. Fo doolu bi jee i ka a fo, nte faŋo juloo miŋ be n na m maŋ a loŋ, tili jelu le faŋo mu, m maŋ a kontoo loŋ. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko feeyaa loŋ, ka feeyaa Ala la diinoo la, aniŋ ka Ala la diinoo taa doroŋ ka a yebe yebe, ka a yonfandi, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Woto moolu si a kata i ye i la juloolu joo, janniŋ m be duŋ na ɲiŋ sunkari kono, ka misilimoolu bee fundoo bulandi, ka i hakkiloo bulandi, musu kundaa, kee kundaa, moo wo moo niŋ juloo be i la, a kata sunkari doo kana naa fo i ye i la juloo joo. Moo wo moo ye i la juloo joo i niŋ Ala teema. Sunkaroo mu faroo le ti, komiŋ sali waati luuloolu mu faroo ti ɲaamiŋ. Alqur'aanoo ko, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Atolu misilimoolu, Ala ye suŋo farayandi ali kaŋ ne, komiŋ ko a ye a farayandi moo doolu kaŋ ɲaamiŋ, minnu ye atolu saabaŋ mantoo toomaalu to, janniŋ kiilaa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ka naa, Annabiyomu toomaalu niŋ kiilaariyaamoo toomaalu minnu tambita, wolu fanaŋ na moolu Ala ye suŋolu landi i kaŋ ne, Ala ye suŋo farayandi i kaŋ ne, komiŋ Ala ye a farayandi ntolu kaŋ ɲaamiŋ. Woto sunkaroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuu meeriŋ baa loŋ, a maŋ ke bii ti. Sunkaroo niŋ misilimeyaa naata le, aniŋ diinoo naata le. Woto saloo be misilimeyaa kono ɲaamiŋ, palaasoo miŋ be a bulu, faroo to, kummaayaa to, beteyaa to, wo palaasi siifaa wo le be suŋo fanaŋ bulu. Suŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, Ala ye a farayandi hadamadiŋolu kaŋ puru ka i la junuboolu konkoŋ, ka i la junuboolu tuutuu, ka i la junuboolu buruka, aniŋ ka yamfa i la kuu jawoo ye. Kaatu ŋa a loŋ ko feŋ buka hadamadiŋo toora duniyaa laakira miŋ tambita junuboo la. Wo le ye a tinna Ala ye sunkaroo samba naŋ puru ka hadamadiŋolu la junuboo ka a tuutuu. Aniŋ ka sunkaroo fanaŋ samba naŋ ka a ke moolu ye kawandiraŋ ti, aniŋ ka a ke moolu ye hakilibulandiraŋ ti. Komiŋ n na programme tambilaa nuŋ ŋa a fo ɲaamiŋ ko, duniyaa de kiilaa ko ali silaŋ duniyaa la, wo ka a yitandi le ko duniyaa maŋ tara sabatiriŋ keeɲaa kiliŋo ɲaama. A si ke noo kabiriŋ seruŋ sunkaroo ka naa fo ɲinaŋ. Alhamdulillahi, ite la koridaa kono konkoo buka i muta, konkoo maŋ i la dimbaayaalu muta. I la luwooluŋ depensoo, i la luwooluŋ baluwo, a be garantiriŋ ne, a be sabatiriŋ. Wo mu Ala tentu baa le ti. Bari i ye a miira i hakiloo maŋ bo hadamadiŋo doolu la, i ɲoŋ hadamadiŋolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ fisiyeeti feŋ wo feŋ na. Bari Ala ye ite karafa doroŋ, a ye sooneyandiroo ke ite ye, Ala maŋ a sooneyandi wolu ye. I ye a miira i buka ɲina wolu la baŋ? I ye a je niŋ sunkaroo maŋ naa nuŋ hadamadiŋo la baluwo kono, dombii moolu be ɲina la baake le. Moolu be ɲina la baake le. Niŋ moo ka a domo sankari 12, a konoo ka tu faariŋ doroŋ, konko te a la, mindoo te a la, feetoo te a la, bataakuu te a kaŋ, ate be a miira la ko duniyaa moo bee be wo le ɲaama. Bari janniŋ a be ɲina la sanji wo sanji, Ala ye kari kiliŋ tomboŋ jee, Ala ka a ye ko ɲiŋ karoo ite fanaŋ ye a loŋ, fuwaaroolu niŋ moo bataariŋolu be muŋ ne kono, i fanaŋ ɲanta wo nene la le, i ye a loŋ. I si a je niŋ i maarii keta moo ti miŋ ye a loŋ ko hakkilimaa le mu ti. Niŋ i maarii keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moo bulu jaaroo le mu ti, i buka moo maakoyi, i buka moo so feŋ na. Sunkaroo le, niŋ wo maŋ i kawandi de, m maŋ a miira kawandilaa la kawandoo be ite nafaa la koteke. I ye a loŋ sunkaroo mu kawandi baa le ti hadamadiŋo bee bala. Niŋ moo miŋ sunta, moo miŋ ye a loŋ ko i dalita le i ka daasaama a waatoo la, i ka kontoŋ a waatoo la, i ka i la ataayaalu miŋ a waatoo la, i ka i la jiisumaalu miŋ a waatoo la, i ka i la juice miŋ a waatoo la, i la feŋ wo feŋ i lafita a la siimaŋo i ka a domo a waatoo la, sankari 12. Allahu akbar. Ala ye naa sunkaroo dii i la ko kabiriŋ subaa ka taa fo janniŋ i be a fo la tiloo be boyi la, i kana feŋ domo. I kana i miŋ, i kana domoroo ke, i ɲaa si tara domoroo ke i te a domo la. Ala ye i bala a la. Ɲiŋ kamma la ite fanaŋ si kawandi, i hakiloo si bula i ɲoŋ hadamadiŋolu kaŋ, Ala la daafeŋolu minnu be ko ite. I si a je i si i maakoyi noo, niŋ i buloo jaata, i ye a loŋ ko bulu jaa maŋ beteyaa. Niŋ i be sooneyaa kono, i si a loŋ ko yaara faŋ, moo doolu ka i laa le i buka kontoŋ, doolu ka i laa le i buka siimaŋ, doolu ka wuli le i buka daasaamoo soto. Woto niŋ Ala ye ɲiŋ dii nte la, n ɲanta a fo la Ala ye n ne ko a baraka, wo koolaa n ɲanta maakoyiroo ke la n niŋ hadamadiŋolu, niŋ i ye deŋ n na ɲiŋ feŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii n na. Sunkaroo naata ɲiŋ ne kamma. La'allakum tattaqun. Aduŋ nafaa jamaa be sunkaroo la, nafaa jamaa be suŋo la fanaŋ. A be wo kono jaata kendeyaa la karoo la. Sunkaroo ye nafaa soto baake hadamadiŋo la jaata kendeyaa to. Ali te wo loŋ na fo niŋ ali niŋ moolu kacaata, moolu minnu ye a loŋ ko, i ye londoo soto ka bo jaaraloo to, doktaroolu aniŋ jaaralilaalu, wolu ye a loŋ ne muŋ ne mu sunkaroo nafaa ti, muŋ ne mu suŋo ti, a ka miŋ jaara hadamadiŋo bala, saasaalu to, jankaroolu to, aniŋ saasaa meseŋolu to, sunkaroo ka miŋ topatoo, a ka miŋ jaara hadamadiŋo bala. Woto yaara faŋ sunkaroo nafaa baa le be a la, kabiriŋ jaata kendeyaa la karoo la, fo ka hadamadiŋo daajikoo faŋo kuluu, ka hadamadiŋo hakiloo kuluu, ka a sondomoo kuluu, ka a sondi a daamansoo ma, aniŋ ka a hakiloo taa ka a bulandi a ɲoŋ hadamadiŋolu la, minnu ye a loŋ ko i be bataa niŋ koleyaa kono. Aniŋ ka hadamadiŋo suufoo fanaŋ kuluu Ala batoo la. Hee misilimoolu, sunkaroo ka diyaa de. Niŋ sunkaroo siita, meesi debelaalu ko ŋa n na meesoo boyi le. Niŋ sunkaroo siita, Moolu minnu ye a loŋ ko i ka i baloo wulendi ka heesaloo maa, i ko ŋa a tu jee le. Niŋ sunkaroo siita, moolu minnu ye a loŋ ko i buka bayi kendoo duŋ musoolu to, i ka siti faanoolu duŋ miŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, i ko ŋa a bula jee le. Bari miŋ balafaa kana wara, niŋ sunkaroo banta i ye muru a kaŋ. Niŋ sunkaroo banta i ye muru a kaŋ. Woto Mansa Talla subhanahu wa ta'ala a ye suŋo farayandi hadamadiŋolu kaŋ ne pour ka i beteyandi. Ala maŋ ke mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a tilimbaliyaata, a be konkoo laa la moolu kaŋ pour ka moolu tilimbaliyaa. Ala nte wo mansoo ti. Hani de. Mansoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye balafaa soto. Mansoo le miŋ ye a loŋ ko a la neemoo fanuta, a la neemoo yiriwaata hadamadiŋolu ye. Bari muŋ ne ye a tinna Ala ye konkoo laa hadamadiŋolu kaŋ? A maŋ ke pour ka i halaki walla ka i jihadi walla ka i toora, a maŋ ke wo kamma ti, pour ka itolu faŋolu beteyandi loŋ. Haa. Pour hadamadiŋolu faŋolu la beteyaa, wo le be sunkaroo bala, ko ŋa a fo ɲaameŋ nuŋ. I la daajikoo la beteyaa, i hakkiloo la beteyaa, i si kawandoo soto, i si balafaa soto, i si hiinoo soto, i si hiina ɲoo ma fanaŋ, i la junuboolu si kafari, wo koolaa Ala si a la neemoo jindi i kaŋ. N be duwaa la sunkaroo ye a ɲaatiliŋ naŋ, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko koleyaa kuwo loŋ, niŋ a be laariŋ hadamadiŋolu kaŋ, Ala si a bondi i kaŋ. N be duwaa la ŋa ɲaatiliŋ sunkaroo la, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko jaakaloo loŋ aniŋ detoo aniŋ baluu koleyaa, Ala ye a bondi hadamadiŋolu kaŋ. Bari komiŋ doroŋ n be bankoo miŋ kaŋ, wo loŋ Gambiya ti, ɲiŋ maŋ ke kuu kuta ti jee, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko nene maajoo loŋ. Saŋ wo saŋ, niŋ sunkaroo ka naa, i si a je moolu be a fo la ɲoo ye ko, niŋ kodoo be i bulu, taa maanoo saŋ de, taa sukuroo saŋ de, taa jaboo saŋ de, taa tuloo saŋ, sambi i be a daa lafaa la. Sambi i be a daa lafaa la. Muŋ ne keta? Muŋ ne keta? Ala miŋ ye sunkaroo laa hadamadiŋolu kaŋ, wo maŋ sunkaroo farayandi hadamadiŋolu kaŋ ɲiŋ kamma ko ŋa ɲoo, pour ate Ala ye ntolu toora, hani. Ala maŋ sunkaroo samba naŋ ɲiŋ kamma pour ka ntolu toora. Muŋ ne ye a tinna hadamadiŋolu dammaa be sunkaroo ke la ɲoo tooraraŋo ti? Gambiya jaŋ bagaasoolu daa be lafaa kaŋ, price control te keeriŋ. Moo wo moo niŋ fanoo keta waafirilaa miŋ diyaata i ka waafi wo le la. Wo mu balafaa le ti de Gambiya. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Woto ka n na daaniroo kafu ɲaatonkoolu ma, i si a loŋ ko ntolu mu i la dimbaayaalu le ti, Ala ye ntolu karafa itolu le ma. N na baluwo la ɲiiɲaa niŋ a la beteyaa, Ala ye a karafa itolu le ma. Woto i si a kata i loodulaa kendoo taa, i ye sooneyandiroo ke hadamadiŋolu ye. I ye a loŋ ko moolu ka i ɲaatiliŋ sunkaroo le kono. Sunkaroo le ɲanta ke la karoo ti miŋ ye a loŋ ko a baluwo ɲanta sooneyaa la karoo bee ti. Sunkaroo ɲanta ke la karoo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu dunta a kono, moolu ye hameŋ faŋo sunkaroo kana baŋ. Feŋ teŋ fo kayiroo niŋ neemoo aniŋ baluu sooneyaa miŋ be a kono. Sunkaroo ɲanta ke la karoo ti miŋ ye a loŋ ko moo la baluwo ka sooneyaa sunkaroo kono ka tambi sunkaroo tanoo ti. Wo le be Araabu duu. Wo le be Araabu duu. Bari moo fiŋolu la kuwo balafaa warata. Moo fiŋolu la kuwo balafaa warata. Gambiya bankoo niŋ sunkaroo ka naa, wo temboo le bankoo ka taa halakoo kono, wo temboo le bankoo ka taa koleyaa kono. Baadiŋolu, moolu ɲanta hakkiloo tu la wo to le de. Moolu ye silaŋ Ala la. Koomalaŋ ka baŋ ɲaatonka, waafirilaa, waafiribali, moo bee silaŋ Ala la. Anduŋ ŋa ɲinindiroo fanaŋ beteyandi. Moolu kana sunkaroo taa ye a ke ɲoo tooraraŋo ti. Sunkaroo maŋ naa wo kamma. Kaatu niŋ hadamadiŋo la baluuɲaa koleyaata sunkaroo kono, i be a je la ko a ɲanta Ala batoo miŋ ke noo la sunkaroo kono, a te wo ke noo la. Niŋ i taata bankoo doolu kaŋ, i be a tara la ko moo doolu bi jee niŋ sunkaroo siita i ka dookuwo bula le, i ka sunkaroo muumee ke yaa le, ka taa yaa le sunkaroo ke jee. I buka sunkaroo ke dookuwo ti. Anduŋ wo moolu be Gambiya jaŋ ne minnu fanalu ye a loŋ ko i ye wo hamoo niŋ wo natoo soto le pour niŋ sunkaroo siita i ye sii, Alkuraana karaŋo loŋ, wirdoo aniŋ Alkuraana fasaroo aniŋ naafiloo, i ye tara wo la fo sunkaroo ye baŋ. Moo jamaa jamaa le be lafiriŋ wo la, bari i be a ke noo la ɲaadii, dimbaayatiyolu baluwo be koleyaariŋ. Baluwo be koleyaariŋ. Woto ɲiŋ ka moolu karandi miŋ na, baadiŋ misilimoolu, ko waatoo siita le pour Afrika moo fiŋolu fanalu ye soŋ, i ye laa ɲiŋ na ko itolu fanalu mu Ala la daafeŋolu le ti. Ala ye n niŋ tubaaboolu niŋ moo koyoolu aniŋ Araaboolu bee samba naŋ duniyaa kono jaŋ ne, i ye a kata i ye i la bankoolu dookuu, i la baluuɲaa sooneyaata, ali n fanalu ŋa a kata ŋa n na bankoo dookuu, n na baluuɲaa ye beteyaa, a ye sooneyaa. N kana n na baluwo jikoo loo moolu kaŋ ko moolu le bi naa ntolu bondi la konkoo niŋ bataa kono aniŋ koleyaa m be miŋ kono. Ɲiŋ mu Afrikanoolu la problème baa le ti. Afrika muumelaa bee, moo si a fo ko 100 wo 100, 99, a bee ka a miira le ko n na koleyaa ɲiŋ tubaaboolu le be a bondi la n kaŋ, Araaboolu le be a bondi la n kaŋ, moo koyolu le bi naa ntolu maakoyi la pour n na baluwo ɲaa si beteyaa, a ye sooneyaa. A ye a tara wolu mu Ala la daafeŋolu le ti, ko ntolu mu Ala la daafeŋo ti ɲaamiŋ. Ala ye hakkiloo dii i la, a ye semboo dii i la, Ala ye hakkiloo dii ntolu la, a ye semboo dii n na. Wo doolu ye hakkiloo taamandi, ye semboo taamandi, ye i la feeroo taamandi, ye i la bankoo bondi noo fuwaareyaa kono, ye i la bankoo bondi konkoo kono, ye i la bankoo bondi kiidee kono, ye i la bankoo bondi deŋo kono, ye a bondi jaakaloo kono, baluwo sooneyaata, dookuulaa dookuubalaa bee ka baluu baluu ɲaa kendoo la. Fo moolu taata, walla fo i taata, i futata palaasoo to miŋ ye a loŋ ko i ka i miira ɲiŋ ne la doroŋ, m be buŋ ɲimmaa loo la ɲaamiŋ, bari m be miŋ ke la n konoo kono, i buka wo miira. Allahu akbar. Bari muŋ ne keta, niŋ i naata ntolu la jaŋ maafaŋo la, i be a tara la ko, moo jamaa jamaa bi jee i ye jikoo loo ɲiŋ ne kamma ko tubaaboolu le ɲanta m maakoyi la, Araaboolu le ɲanta m maakoyi la. Ala ye bankoo dii n na, bankoo miŋ ye a loŋ ko sene bankoo loŋ, a ka faliŋ, feŋolu faliŋ, a bankoo beteyaata. Niŋ misaaloo fee nuŋ, hadamadiŋolu aniŋ moofiŋolu nuŋ, i ye feeroolu niŋ hakkiloo taamandi, komiŋ ko Araaboolu niŋ tubaaboolu ye a taamandi ɲaamiŋ, dombiŋ si tambi i la. Bari niŋ tuma wo tuma hadamadiŋo ye a hakkiloo taa, a ye a la feeroo taa, a ye a la miiroo taa doroŋ, a ye a karafa. Wo le ye a tinna moo kana soŋ i ye i hakkiloo karafa. I ye a loŋ niŋ i ye i hakkiloo taa, i ye a karafa, i ye a dii moo la, waatoo miŋ diyaata a la, a ka a seyindi i ma de. Moofiŋolu ye i hakkiloo taa le, i ye a dii tubaaboolu la. I ye i hakkiloo taa, i la miiroolu taa, i ye a dii Araaboolu la. I ye a miira ko ntolu faŋolu jaatoo te n faŋ bondi noo la kuu kono, fo niŋ Araaboolu naata, fo niŋ tubaaboolu naata. Aduŋ moo wo moo niŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, moo wo moo, niŋ i ye i faŋ ke daamiŋ to, Ala ka i dandi wo le to de. Moo ɲanta soobeyaa la, i hamoo ye wara de. Kana a miira ko nte be tara dandi ɲiŋ dammaalu to, Ala be i dandi la jee le to de. Tubaaboolu ye hamoo soto, i ye i yaa kanu, i ye i la bankoo kanu, i lafita i faŋ na, bataa kuntee to, i ye dookuwo ke, i ye i faŋo daaɲiniŋ, i ye i faŋ balundi. Muŋ ne ye a tinna ntolu te a ke noo la? Muŋ ne ye a tinna n te a ke noo la Gambia, Afrika? Niŋ Afrika maŋ wakili, moofiŋolu maŋ wakili i la bankoo, i ye dookuwo ke, i ka baluwo miŋ bondi naŋ banta, i ka a dookuu i faŋolu la bankoo kaŋ, i ka i baluu i faŋolu la dookuu feŋo la. Hani saayiŋ maŋ bo de, bataa doroŋ, koleyaa doroŋ. N dammaalu be tara jaŋ ne m be ɲoo tookuyaa la. Wo le ye a tinna Afrika tookuyaa buka baŋ. Niŋ banku diŋolu siita, i ko mansakundaa, niŋ mansakundaa siita, i ko banku diŋolu. Muŋ ne ye a saabu? M bee loŋ. M bee loŋ. Niŋ i taata Araaboolu yaa, i taata tubaaboolu yaa, i be a tara la ko i la problemoo daa wo daa, i bee le ka soŋ ko m bee la problemoo loŋ, i ye sii i ye a kacaa, i ye a londi bulu kaŋ. Bari moofinkundaa problemoo be ɲaamiŋ, moo buka soŋ ka responsibility taa, moo wo moo ka a kuŋo bondi jee, nte, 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 nte. Haa. Niŋ koleyaa naata, bankoo tiɲaata, banku diŋolu ko mansakundaa la. Mansakundaa ko banku diŋolu la. Moo buka soŋ ka responsibility taa. Bari i ye a loŋ, niŋ ali be dendiŋ feŋ na, Mandinkoolu ko denfeŋo, ali ka a kacaa ɲoo kaŋ ne. Ŋa soŋ ko m bee le denta jaŋ na. Woto koleyaa wo koleyaa bi jaŋ, m bee le denta a la. Anduŋ m bee si a bondi noo le, niŋ ŋa ɲoo moyi. Bari niŋ moo wo moo ko koleyaa miŋ be keriŋ, i be a taa la, i be a dunoo sika la, i be a landi la doo le kuŋo kaŋ, ite wo daa te jee. Problemoo loŋ. Woto sunkaroo fele a ka naa, sunkaroo ɲanta ke la baluu sooneyandiroo le ti. Bari ko ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, Gambia ka ke banku le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ sunkaroo bi naa kaŋ waati wo waati doroŋ, saayiŋ teŋ moolu be a fo la i baadiŋolu ye ko tuloo saŋ i ye a landi, maanoo saŋ i ye a landi. Niŋ sunkaroo dasata kari kiliŋ walla lookuŋ fula, i be price wolu lafaa la le. Anduŋ a buka bayi, a ka ke wo le ɲaama. Sanji 1, sanji 2, sanji 10, sanji 20, a ka ke wo le ɲaama. Hani saayiŋ, moofiŋolu maŋ feeroo niŋ katoo soto noo pour i be wo kuwo ɲiŋ i be a kuntu la ɲaamiŋ. Saa wo saa ka taa santoo le to. Saa wo saa. Keeɲaa kiliŋo ɲaama. Feŋ buka faliŋ jee. Niŋ tubaaboolu loŋ dombi siita nuŋ, i ye taabuloo taa, i ye jiisumaa taa, i ye kalaa niŋ kayitoo taa, i ye a bee topatoo, i ye a landi bulu kaŋ. Bataa te ke la. Bari komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, moofiŋo ka a miira ko a la problemoo niŋ a la koleyaa be miŋ kono, Afrikanoolu ka a miira ko tubaaboolu le ɲanta naa la i ye m maakoyi, n na baluwo ye sooneyaa, n na kuraŋo ye sooneyaa, n na jiyo ye sooneyaa, n na fenkoo ye sooneyaa. Ntolu duŋ, ntolu duŋ? Niŋ sunkaroo ka naa, moolu ye jikoo loo, Araaboolu le ɲanta tamareelu kii la, wolu le ɲanta maanoolu kii la, naŋ ntolu duŋ, ntolu duŋ. I ye a je, feŋolu minnu ka bo naŋ Araabu duu maakoyiroolu to, Araabu naafulutiyolu le ka a dii, wolu le ka a dii, i ka a samba naŋ jaŋ. Anduŋ Gambiya fanaŋ ye naafulutiyolu soto le, Senegal ye a soto le, Guinée Bissau ye a soto, Afrika ye naafulutiyolu soto le. Bari muŋ ne keta? Kacaabaliyaa loŋ aniŋ ɲoomoyibaliyaa. Aniŋ komi ŋa a je ko n na problème n faŋolu dammaa te a topatoo noo la, fo niŋ ŋa a dii wandi moolu la. Moo wo moo niŋ a la haaji loŋ, niŋ i ye i la haajoo dii moo la, janniŋ a be a jaara la, wo be a tara la ate faŋo taa jaarata foloo. Wo le ye a tinna niŋ Afrikanoolu ye i la problème sika, i ye a landi tubaaboolu kaŋ, tubaaboolu ka a tenkundi le fo niŋ i taa banta i naa itolu jaabi. Woto baadiŋ misilimoolu, n fele ŋa ɲaatiliŋ sunkaroo la, n saakata ŋa ɲoo maakoyi, moo wo moo niŋ i buloo kunta i baadiŋo to, ite le ye feŋ soto a ti, baadiŋyaa kamma, misilimeyaa kamma, n si ɲoo faasaa, n si ɲoo maakoyi, n kana ɲoo toora fanaŋ. Waafirilaalu fanaŋ saakata, i si waafiroo samba keeɲaa betoo la. Tooɲaa tooɲaa, niŋ moo ye a la bitikoo yele, a ka feŋ ne ɲini jee, bari ko ŋa a fo ɲaamiŋ, hadumoo ka bankoo teyi le, hadumoo ka duniyaa tiɲaa le, niŋ moo lafita a bee la fanaŋ, i ka fo a bee la. Woto moo wo moo saakata i ye sunkaroo ke baraaji ɲininkaroo ti. Niŋ misaali fee i la profitoo i ɲanta ka 50 le soto jee, a ke 40 ti, dalasi 10 i ye wo dii Ala la, wo ye ke i fanaŋ na baraajoo ti, moo wo moo si wo noo le. Moo wo moo si wo noo le, waafirilaalu to. Woto waafirilaalu saakata i ye sunkaroo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be marsandiisoolu daa beteyandi le, i si a sooneyandi noo. Niŋ i ye a fo waafirilaalu ye ko i ko ntolu nteŋ, a ka bo naŋ daamiŋ. Woto n be daaɲiroo ke la ɲaatonkoolu la, misilimoolu, sunkaroo fele a ka naa, i si sooneyandiroo ke, i si feeroolu landi, i si palaŋolu landi, i si sababoolu landi miŋ be a tinna la ko dimbaayaatiyolu si sooneyaa soto sunkaroo kono, i si i la suŋo ke noo sondome tenkuŋo kono, hakkili tenkuŋo kono, baluu sooneyaa kono. N be Ala daani la fanaŋ fo Ala si wo sooneyandi, Ala si wo duwaa ɲiŋ jaabi. N be Ala daani la Ala si Afrikanoolu soo hakkiloo niŋ miiroo la, aniŋ katoo niŋ hamoo, i si i faŋolu bondi noo i la koleyaa kono ɲaamiŋ kiilaa horomoo to, komiŋ tubaaboolu ye a ke ɲaamiŋ, Araaboolu ye a ke ɲaamiŋ. Alamaa Ala ye n so kayira la, Alamaa Ala ye bankoo faa kayira la, sunkaroo ŋa ɲaatiliŋ a la, Alamaa ŋa futa a ma kayiroo kono, a depansi kuuɲaalu baŋ, Alamaa Ala ye a bee sooneyaa, baluu kuuɲaa, Alamaa Ala ye a bee sooneyaa, Ala kana moo konko jee, Ala kana moo batandi jee, Ala kana koleyaa laa moo kaŋ jee kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Bankoo Alamaa Ala ye a tenkuŋo kafu, Alamaa Ala ye kayiroo kafu, fitinoolu, masiiboolu, sababoolu to, Alamaa Ala ye n kiisi i bee la, kiilaa ɲimmaa horomoo niŋ a barakoo to. Ka Ala daani fanaŋ Voice of Majalis programme, Ala si a la sponsor ɲaa sooneyandi, Ala si a la sponsor ɲaa sooneyandi, kiilaa ɲimmaa horomoo niŋ a barakoo to. N baadimmaa Al Amin Jax Njie be masiŋo to, fa tabarakallahu, n be a kontoŋ na, n be a niŋ baara la baake. Ka ali kontoŋ, ali baadimmaa Yahya Isaka Sedi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.